Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь адепутатцәа актәи реилацәажәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы зегь раԥхьа иргыланы аибашьра аветеранцәа ирыдиныҳәалеит Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра амш. Нам выпала честь работать бок о бок с ветеранами Отечественной войны народа Абхазии. Мы вас поздравляем с наступающим праздником. Мы выражаем огромную благодарность за то, что вы подарили будущее новым поколениям, подарили будущее и настоящее нам. Лаша Ашәба убас иҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара шаднакылаз аибашьра аветеранцәа адепутатцәа Аиааира амш аламҭалазы ашәақьқәа ҳамҭас рыҭаразы. Аԥсуа жәытәнатә аахысгьы идгьыли иҭаацәеи злеихьчоз, дызлашәарыцауаз абџьар рыҭан аветеранцәа адепутатцәа Фазлыбеи Аҩӡба, Галуст Трапизаниан, Вахтанг Гәаланӡиа, Адгәыр Ҳаразиа, Беслан Ҳалуашь, Резо Занҭариа, Ҭемыр Шергелиа, Ҭемыр Гогиа, Кан Кәарҷиа. Аветеранцәа аҟанаҵы, апатриотцәа аҟанаҵы, аҿарацәа бзиақәа аҟанаҵы, Аԥсны, акачамыхьқәа здыруеит, аԥхьа иргыланы адепутатцәа шәаҿгьы исҳәар сҭахуп. Ара ҳахьеиқәымшәо шаҟа аус ҳамои, аха аус аус аҟны ианеилак, есымша ҳаизааибагоит, Аԥсны жәлар ирыхәо ҟаҳҵарц ҳаҿуп. Абџьар убасгьы ҳамҭас иҭан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутат Леонид Лакербаиа. В парламенте, в котором были, к сожалению, слово «были», великие люди, такие как Владислав Ардзинба, как Зураб Ачба, Юрий Воронов, Константин Озган, Энвер Кабба и много-много других, ушедших, к сожалению. И те люди, которые есть сегодня, тоже Сократ Джинджолия, Альберт Тополян, Сергей Шамба, Станислав Лакоба, Александр Анкваб, Нателла Акаба, Эмма Авидзба и так далее. Список можно продолжить. Но я хочу всех поблагодарить. Аиааира ду амш аҳаҭыр азы апарламент ақәҵарала абџьар убасгьы иранашьан апарламент аппарат аусзуҩцәа Бено Ламиа, Георги Ламиа, Мизан Ламиа. Агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранашьан апарламент аппарат аусзуҩцәа Надежда Ашәба, Ирма Цулукиа, Михаил Адлеиба. Даур Инаԥшьба, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.